Daspö duos eivnas vala il credo: restar a chasa scha be ma pussibel. La consequenza per blers es dimena far home office, far homeschooling, redüer ils contacts socials sün ün minimum. No vain fat müdada hoz cun nos home office aint il studio da Cueira per ün'emischiun speciala da 40 minutas che no vain registrà la sonda. Bainvgnüts els cuntrasts. E nu lain savair, co faivat vo quai? Hier in dem Raum verbringe ich im Moment etwa 21 bis 22 Stunden pro Tag, weil ich hier schlafe und arbeite. Patrick De Giacomi ha gnü al coronavirus. A nu ha el quintà co ch'el es gnü a frida cun quel. E lura lain nus savair, ingio sta il chantun Grischun il cumbat cunter il virus? So gesehen sind wir erst am Anfang und es wird uns sicher noch viele Wochen, vielleicht aber auch noch einen Monat, zwei begleiten. Nossa redactura chi fa home office ha filmà seis minchadi cun sias figlias tanter homeschooling e Vai lungarus. A San Jon sur Scuol sun 80 chavals disoccupats. Las chavalgiadas sun strichadas, l'hotel es serrà. Quai chi'd es uossa pers nanina pü da da tour sü. Ma nu lain cumanzar cun bunas nouvas. La gronda part da la populaziun chi ha il coronavirus guarischa sainza cumplicaziuns. Ün chi ha fat tras la magogna es il cusglier da la cità da Cueira, Patrick De Giacomi. Avant duos eivnas ha el communichà publicamaing ch'el haja tschüf il virus. El ha pudü discuorrer cun el per Skype durant seis temp in quarantena. Herr De Giacomi, inzwischen sind zwei Wochen vergangen, seitdem Sie positiv auf Covid-19 getestet worden sind. Wie geht es Ihnen heute? Ja, mir geht es sehr gut. Ich bin symptomfrei, ich bin gesund, ich bin fit, ich habe das Gefühl, ich könnte losjoggen. Das freut uns natürlich. Warum haben Sie sich denn vor zwei Wochen überhaupt testen lassen? Was für Symptome haben Sie denn gehabt? Bei mir hat es angefangen mit ganz stark brennender Lippen. Ich hatte das Gefühl, gehabt, dass es wie ein Feuer in der Lippe gibt. Und ich hatte eine Reizung von den Atemwegen. Vor allem die Reizung von den Atemwegen hat mich misstrauisch gemacht. Ich hatte zu keinem Zeitpunkt Fieber gehabt oder wirklich Husten. Wo Sie das Resultat gekriegt haben, positiv, was ist das für ein Gefühl gewesen? Ja, das war ein Schock in dem Sinn. Vor allem auch der Gedanke, dass, wenn ich das habe, dann haben das wahrscheinlich in Chur und weit um ganz ein Haufen Leute, wenn sie sich so gut fühlen und dann tatsächlich positiv getestet werden. Zwei Wochen Quarantäne, die. Wie ist Ihnen denn körperlich ergangen in dieser Zeit? Ja, ich habe dann tatsächlich, nachdem ich den Befund hatte, eigentlich an dem Wochenende ist mir's fast am schlechtesten gegangen, habe ich die ausgeprägtesten Symptome gehabt. Aber auch dann nie Husten, nie Fieber. Aber ich habe mich sehr, sehr abgeschlagen gefühlt, sehr müde und so Ohrenweh, Kopfweh, das ist so immer ein bisschen gekommen und gegangen. Jetzt sind Sie wahrscheinlich immun. Gehen Sie mit einem anderen Gefühl jetzt auch raus in dem Wissen? Ich habe heute Morgen das erste Mal meine Wohnung verlassen und das ist schon ein spezieller Moment gewesen, muss ich sagen. Speziell ist natürlich auch, weil man mich kennt, weil man weiß, wer ich bin und dass ich positiv getestet worden bin. Also ich habe die eine oder andere Person schon vermutet, die sich beeilt hat, schnell auf die Seite zu gehen, wenn ich komme. Eben, was für Reaktionen kriegen Sie aus dem Umfeld? Laufen wir jetzt quasi mit dem Covid-19-Stempel auf der Stirn umeinander? Das ist schon etwas, wo, glaube ich, für viele Betroffene noch schwierig ist, weil natürlich man ist in dem Sinn eine infizierte Person und die Leute sind dann sehr unsicher, wie sie mit dem sollen umgehen, sind unsicher, ob vielleicht gleich noch eine Ansteckung möglich ist. Ja, wir wünschen auf jeden Fall weiterhin das Beste. Herr De Giacomi, danke vielmals für das Gespräch. Danke Ihnen vielmals. Alles Gute, gute Gesundheit allen. Ed intant chi's stess d'isolar a chasa, as vegna bombardà cun infuormaziuns davart il coronavirus. Daspö news as poja perder la survista. No vain fat perquai uorden e muossain che chi'd es capità quistas ultimas eivnas. En la China cumenza la pandemia dals pulmuns Covid-19. En Svizra ed en il Grischun èsi anc quiet. La Confederaziun augmenta l'attenziun. La Confederaziun annunzia l'emprim cas da corona ed er il Grischun ha ils emprims dus cas, dus uffants talians en l'Engiadin'Ota. Il maraton d'Engiadina vegn stritgà, l'emprima, dentant betg l'ultima occurrenza gronda che ha da ceder al virus. En Svizra mora l'emprima persuna dal coronavirus. En Grischun èn 11 persunas malsaunas, tuttas en l'Engiadin'Ota. Il Cussegl federal serra las scolas, reducescha persunas per occurrenzas in tschuncanta e fa serrar ils territoris da skis. Il Cussegl federal declera la situaziun extraordinaria. Tut las butias, restaurants, bars e tut ils lieus da trategniment han da serrar enfin ils 19 d'avrigl. Unic butias da victualias ed apotecas san restar avert. L'armada cloma 8000 persunas, la pli gronda mobilisaziun suenter la Segunda Guerra mundiala. L'emprim mortori en il Grischun. Sur notg serra il Grischun ils cunfins cun l'Italia e l'Austria. Be anc gruppas da tschintg persunas, votaziuns ed elecziuns vegnan spustadas, il traffic public reducì. Mintgin che ha emprendì ina giada tgira sto s'annunziar tar il chantun Grischun. Il Cussegl federal annunzia in paquet da finanzas per franar las consequenzas dal virus sin l'economia. In Grischun ha il cusglier guvernativ Peter Peyer il lead. El sto manar daspö las prümas infecziuns cuntschaintas in Grischun tras quista crisa. Bainvgnü quia il studio Peter Peyer. Herr Peyer, es wird seit Tagen von einer Neuansteckungswelle geredet. Wie ist es in Graubünden? Sind wir am Anfang von dieser Welle oder schon mittendrin? Wenn wir das sagen könnten, dann wären wir Hellseher. Wir stellen einfach fest, dass die Geschwindigkeit vor Verdoppelung von den Ansteckungen leicht abnimmt. Wir sind jetzt bei einer Zahl von etwa 5. Also alle 5 Tage gibt es doppelt so viele Ansteckungen. Wir sind schon mal bei 3 Tagen gewesen. Das ist an sich positiv, aber wir wissen auch, dass wir eine Zahl haben müssen von 10 bis 14 Tagen, wo sich die Anzahl von den Ansteckungen oder von den Fällen verdoppelt. Dann würde die Kurve oben runterkommen. So gesehen sind wir erst am Anfang und es wird uns sicher noch viele Wochen, vielleicht aber auch noch einen Monat, zwei begleiten. Vom BAG ist kommuniziert worden, dass aktuell etwa 280 Patienten an einem Beatmungsgerät angeschlossen sind. Wie viele davon sind in Graubünden? Also wir haben Standzahlen gestern. Jetzt 11 Personen auf einer Intensivstation und von diesen 11 werden 7 beatmet. Eine Frage, die viele Bürgerinnen umtreibt, betrifft Tests. Andere Kantone, dort werden erste Drive-in-Tests angeboten. Was macht Graubünden konkret in dieser Frage? Wir sind dran, insbesondere im Kantonsspital, ein Konzept aufzustellen, für mehr Tests können machen, Massentests. Wir müssen aber auch sagen, dass wir heute noch nicht in der Lage sind, das zu machen. Das wird sicher noch 2 bis 3 Wochen gehen, bis wir allenfalls auch in Graubünden die Möglichkeit haben, wirklich verlässliche Tests zu machen, bis wir genug Material haben, aber auch genug Personal und auch die Logistik, um das aufzustellen. Wir können nicht die Leute einfach zum Spital kommen für so Massentests, dann hätten wir genau wieder der Effekt, der eben nicht gewünscht ist, dass viele Leute plötzlich zusammenstehen. Und darum, das wird noch einige Zeit gehen. Apropos viele Menschen, die zusammenstehen. Es gibt aktuell viele Leute, die ihre Zeit in ihren Zweitwohnungen verbringen. Gerade im Oberengadin ist das auffällig. Gleichzeitig ist auch bekannt, dass im Spital Sameden nur 9 Intensivbetten zur Verfügung stehen. Langt das? Also wie gesagt, wir haben im ganzen Kanton, wirklich in allen Regionen, genug Kapazitäten an Intensivbetten und an Beatmungsgeräten. Das ist übrigens eine Situation, die für die ganze Schweiz gilt. Selbst im Kanton Tessin, wo sehr und stark betroffen ist, haben wir im Moment noch Kapazitäten. Wir haben aber gleichzeitig auch wieder Bund einen Appell erlassen an Zweitwohnungsbesitzer, an Gäste, doch möglichst wenn es geht, daheim bleiben, die Mobilität einschränken, um nicht unser Gesundheitssystem zusätzlich belasten. Das gilt insbesondere für die Südtäler, das heißt Engadin, Puschlav, Misox, aber auch Bergell und Münstertal. Wir haben Südtäler schon angesprochen von Graubünden. Speziell im Moesano wird die Forderung immer lauter, dass man die strikteren Maßnahmen vom Tessin auch für diese Region sollte übernehmen. Was muss passieren, damit die Bündner Regierung dieser Forderung nachkommt? Also wir haben ja am Freitag vom Bundesrat nochmal Präzisierungen gekriegt, wenn man kann so Ausnahmen bewilligen zu den Vorschriften, die der Bund macht, erlauben oder ein Gesuch stellen an den Bund. Und wie gesagt, unser Gesundheitssystem ist derzeit nicht überlastet. Wir machen starke Kontrollen, insbesondere auf den Baustellen. Wir werden die nochmal zusätzlich verstärken. Und wenn wir und unsere Expertinnen und Experten am Lagerapport, wo wir jeden Tag durchführen, das Gefühl haben, jetzt müssen wir zusätzliche Maßnahmen ergreifen, dann werden wir entsprechend auch ein Gesuch an den Bundesrat machen. Die aktuellen Maßnahmen zur Bekämpfung vom Coronavirus gelten in Graubünden ja bis zum 30. April. Niemand sieht in die Zukunft, aber mit was rechnen Sie? Also wenn wir ein bisschen die Entwicklung anschauen, wie es in den anderen Ländern war, wenn wir von den Erfahrungen, die wir jetzt jeden Tag gewinnen, auch dank dem es uns gelingt, die Zahlen zu verlangsamen, wenn wir das beurteilen, dann gehe ich nicht davon aus, dass wir am 30. April schon über den Berg sind. Darum gehe ich davon aus, dass wir Massnahmen noch länger werden aufrechterhalten. Und im Moment ist ja alles darauf ausgerichtet, einmal die Kurve zu brechen. Aber wenn sie dann mal gebrochen ist, sie läuft dann noch weiter, bis wir wieder quasi auf Null oder in einem Normalzustand sind. Und darum müssen wir uns alle darauf einrichten, dass es noch länger dauern wird. Und darum ist es auch umso wichtiger, dass alle eben mithelfen. Wir werden das nur gemeinsam bestehen und darum muss jede und jeder seinen Beitrag leisten. Es braucht also noch einen langen Atem. Merci vielmals für das Gespräch. Gerne geschehen. La gronda part da questa emissiun es gnüda preparada e perfin realisada a chasa. Uschè eir la prossima contribuziun. Nossa redactura Petra Rothmund ha documentà co chi'd es da lavurar davent da chasa ed al listess mumaint da guardar da sias figlias chi nu pon ir a scoula pel mumaint. Di per di vi da suentermiezdi vi. Tiels Rothmunds è la bomba dad en. Dischurden. La damaun. Per las buobas ei nuot cun ir a scola, per mei nuot cun ir giu Cuera far televisiun. Per star egl urari datti structuras. Mez allas otg ein tuttas o da letg. Tedla Amelie, per mei fuss impurtont dalla adina naturalmein da veser suenter ei per mei naturalmein impurtont ch'jeu vesel la claviatura a tes maun. Sas ch'jeu vesel co Vera, neu toi apeina da far il dictat. Pren, pren las cartas e metta in tec. Wo aber schi biala scoia? Was die partero? Va qua da star leu sper mei. Beat, es ti schon dentuorn? Ja, io sono dentuorn. Bien di. Bien di. Come vai? Pulit, grazie al toi. Ah. Eh, schon, schon, schon. Televisiun. Spetga, spetga. Quella donna Giger has lau schon nova. Da leu vai udiu nuot. Da jos da bo fa. Na, na. Aber dessen des ja boi emprem telefonar quella insomma marascha la fa, perché jo figlia nus plans che del duos fa la bo. Bien di, donna Giger. Hören Sie, also ich hoffe, Sie sind nicht zu fest enttäuscht, aber ich kann das also unmöglich machen. Mhm. Vera, oz tschenta giu la televisiun. Nua eras ti? Bien di. Es el Ramun ed entuorn? Dann, wenn du alles hast, kannst du die Auflösung anschauen im nächsten Video. Das heißt, irgendwo auf diesem Kreis liegt die Ecke C. Vidjuonder quai. Ah. Wenn H kleiner ist als C. Silmeins va ina biala survesta. Quell'isolaziun vulida, voluntaria, ni l'isolaziun era sco tut tenor entras in, in, in ritual, ni uschè che ha vuliu. Quei che dal reminent silla selva Schabiauca. Mintga fas quel computer. Ina dallas pli problematicas en quella regiun, questa Tgei lein far gentar? Mi gusta de lasagne. Oh, lasagne jetzt, va oz memma ditg da far. Per mei ei luvrar a casa nuot niev. Nov ei la malguissadad con ditg che la situaziun actuala cuozza. Ver, di, quei nominativ, ni? Gl'emprem. Schwärmen von der reinen Schönheit. Au! Vai lungurus. Mumma, fas cun mei? Jetzt vos vi che la cuorta da Quai la damaun totala da Ron saja el damaun Novas perspectivas, novas sfidas e damaun in niev di. Gute Nacht. Mo avon figeu in uorden. Per che la bomba possi puspei dar en. Schegie che forsa vegni tut auter. Jau sai pels pensums ch'el scolast ha preparau per la vera. Naven da gliendisch dis han els scolars e las scolaras dalla primara pensums da casa. La Vera selegra. Jeu è. Star a chasa nöglia pü ir oura, quai protegia sür del coronavirus. Ma l'isolaziun as stoja eir tgnair oura ed i's sto s'organisar. Per tschertas persunas sun las collavuraturas da la Spitex actualmaing l'unic contact direct chi resta cul muond. Ma eir persunas privatas s'ingaschan e van per exaimpel a cumprar aint per persunas periclitadas. Casper Nicca ha accumpagnà a duas duonnas sün lur missiun. Also sun la Gianna Eugster, stun a Ferdin. Jau fetsch sustegn ussa la glieud pli via che sa betg pli ir ord tgea, ne stuess betg pli ir ord tgea per ir a cumprar aint. Nus fagiain quai anor da la uniun da las puras da Donat a conturn. Io sun la Bernadetta Mann e lavur quia per la Spitex e io sun sora da malats. Nu eschan bler pro glieud chi'd es isolada, chi'd es grond, also esacerbada e dain giò medicamaints oder güdain star sü a bunura. Quella glieud è propi isolada, nus vain in contact, eu esa fagiau cun quella dunna che jau mettai avant diesch cer, perché fin a s-cher la tessa che va sai, a men tut avant diesch cer, a scalin avon la puspè. Jau tratg chi va betg aschi mal, els in dus ner schon halt eben schon er sulets, aber ils vaschins vardan er bain dad els. Quasi la natira è tut insatgi oter che in martgea. Qua mintgin che tschita un po in l'oter ed ussa sowieso. A quai er bi chi fan quai. Il virus es einfach aggressiv. Pel mumaint es obligatorisch. La Spitex es lura minchatant las unicas chi vegnan speravia i faun ün pa cumpagnia quel temp chi sun là. Qua bada schon. Sun fich trists e fich güsta cuntainta. Also eu craj cha quel problem vegn eir amo plü grond. I sa tavela forsa pütost sur da quella isolaziun, sa tavela pütost sur dal tema, per dal plü taimp nun haini. Oz wäre eine grande Liste, ja. Wo darfst du cattain tut. Ahoi miteinander. Mo i bleri halt schon fretgs e verdura, a pan, a latg, da quellas frescas chosas piuttosto. E oter ani anc. Io tratg einfach che stein star ensemble, se tener ensemble, a vurdar che tuts rivan suravai sur quei hantieri, che vain bi ensemble. Nun es exagerà tut la roba, i ma para, schi sa quellas scenas ant in televisiun da Bergamo oder eschetta, schi quai ma para sgrischaivel. I nu fain tuot il pussibel per propi üna segirtà metter naun e fain pussibel. Quei ei in survetsch, nus lein nin raps per quai, quei solidaritad e quei fagein nus bugen. Sonst habe ich alles können lesen. Ja, ja, tipptopp, alles gut gegangen. Gut, dann schaue ich mal, was du ist und dann nehme ich die mit und dann tue ich es wieder hierher und läuten und gehen wieder. Hä? Aber das, nein, das können Sie dann auch als wenn anders in den Briefkasten tun. Das ist schon gut. Ja, ja. Ich komme dann nächste Woche mit der Post und dann nehme ich es dann mit. Hä? Ist das gut? Und Sie können jederzeit wieder anrufen, Frau Preis. Ist gut? Ja, ist gerne geschehen. Ich wünsche Ihnen einen schönen Nachmittag und gesund bleiben. Hä? Ade. Merci. Ade. Ils prüms cas da corona in Svizra haja dat il chantun Tessin. E fin oz nun es ingün oter chantun pertoc uschè ferm del virus. Ena pudess quai par cun l'anteriura moderatura del Telesguard, Maria Victoria Haas, chi viva cun sia famiglia a Locarno. Ed ena voglü savair d'ella, co es actualmaing l'atmosfera a Locarno? Quei è un grev da dir cun quei ch'in ha ussa paucs contacts, ch'in vezza halt nagin, se vegnan a buca conoscer bler dalla atmosfera, aber in va tuttina o mintgaton a cumprar en e cun nossa feglia fa ina pinca spassageda ed ei fetg ruassevel. Tü e tia famiglia vos stats amalats d'incuort per part eir cun feivra, voul quai dir cha vo vaivat insè gnü uossa fingià quist coronavirus? Quei quei che nus sperenza, aber nus venza buc idea cun quei che vegnan già me testadas persunas che han in aut risk, ne persunas che han schon ina certa vegliadetgna, han halt nus buca fatg il test. Aber miu um ha già immediat eu vai quei virus, ed eu ero buca schi segira cun quei che nus vevan nagin a tos, nagins problems respiratorics, aber sco nus venza legiu ussa els davos gis, sto quei buc esser ch'in ha propi quels simptoms per ver quei coronavirus. Co es quai da viver in quist mumaint cun quella malsgürezza, forsa schi, forsa neir na? Eu hai semplamein quitau quei fetg disagreabel duront che nus eran malsauns, perché in sa lu già buca sco in sto sa, sa comportar. Nus essen schon stai a ca, vein fatg quella quarantina, aber in sa buca e quei uss semplamein ina malsogna normala, sco quei ch'in ha, a san in lu puspei zacu ir via do, giuadò, ne ston in uss propi star extrem gi che ca, also in ha semplamein naginas informaziuns, adesso in telefonescha alla hotline, quei che nus vein fatg, also in vegna buca sissu ina massa, quei schon fetg disagreabel. La situaziun i'l chantun Tessin es eir amo pü critica sco in blers auters chantuns. Che voul quai dir concretamaing per vos minchadi? Già, qua cun quei che nus eschan aschi damaneivel dall'Italia ein ins schon relativ spert stau conscient da che che quei vut gi cu quei coronavirus vegna. A quei venza nus schon veu, il rest della Svizra, quels han buca capiu quei, scheia sco in ha capiu quei qua a Ticino, per cui en las reglas qua è adina vegnidas, also quasi fatgas avon che Cussegl federal ha schau las reglas per l'entira Svizra. Also ins senta semplamein la sensibilitad è qua schon pli auta per tut quei, quei virus e tut quei, las consequenzas al dè. Uossa natüralmaing ningün nu sa preverer co cha quista situaziun as sviluppa, schi passa bainbod, schi va amo lönch. Che plans vaivat o faivat vo per las prosmas eivnas? Oh, quella è una buona dumonda. Also, nossa Kita ha schon inaga scret che quasi i avrei seigi nagut. Also eu vom da qui a che avrei, ja, i vegna buca dar grondas midadas. No giavüschain in mincha cas ün bun temp e schi s'es bler a chasa eir i'l Tessin. Grazie fich pel discuors. Grazie. Far plans, hai, quai nun es simpel pel mumaint. Impè vess cumanzà tuot uschè bain. Las previstas turisticas per la prosma stagiun d'eiran propa bunas pel Grischun. Uschè eir per Men Juon e seis bain da chavals San Jon süsur Scuol. Ils collavuraturs ingaschats, ils chomps dad ir a sella vendüts oura. Ma uossa esa gnü tuot oter. Üna reportascha dad Isabel Jäger e Paula Nay. 80 chavals nun han ingüna lavur. L'unic chi'd es sgür es chi han fom. Els chavals ston gnir pavlats, ston gnir schi quella lavur da stalla resta cun o sainza corona natüralmaing. Sper l'agen fain riva mincha 15 dis fain ester. Prüma vista para veramaing bel fain cun üna buna structura. Scha l'es lura propi da buna qualità vezzaina pür cur cha nu rivin las ballas. Quistas 15 tonnas ha portà Cristiano Mazzaferro via il Tirol dal Süd sü da l'Italia. Sco camiunör sto lavurar, la famiglia stetta bain, quinta. Ün chavà maglia desch chils fain e quai di per di. Ma il fain es be üna pitschna part dals cuosts fixs. Eir in temps da corona vegn il farrer Curdin Joos giò da l'Engiadin'Ota ad inferrar chavals. Ma per nus intent nun auncha müdò uschè bger. Nus guardains ad gnir no sül lö e na avair contact culla clientella. Chi fem pront els chavals e lura nus pudains ir farrer e fer nos lavur. Els chavals drouvan oramai novas s-charpas schi vegnan drovos o na drovos e que per nus intent nu tanghescha uschè ferm. Per las pels vitturins e, e scu co per Sagnon chi giungia a Sella, per quels ho que natüralmaing conseguentas ter grandas pel mumaint. Per nus intent esa propi tuot bun. Nus essans els fortunos intent. Sia clientella, che quinta quella? Ma per quels esa schon sto ün tagl ter grand ent lura fescha pens tuot las vals scu Fex e, e Rosec chi insè fin sia Pasqua van quels insè ter bger lavur e quels d'ün di sül oter insomma sto sco cun ingün lavur plü. Sarmein, che significha quai per el uossa cun bod 80 chavals in stalla e il virus da corona? Dunque per nos menaschi qui a San Jon esa forsa da differenziar üna jada al ristorant, il il hotel, ingio cha nun vain pü ingüna lavur, cha daspö ün'eivna cha nu vain serrà tuot. E la stalla d'Iresel es in se eir serrada, però per custodir quists chavals vaina quatter lavuraints che nu vain fat duos gruppas, mincha duos dis müdaina da quellas gruppas. La stagiun ota lavuran qua passa 20 persunas. 250 uffants vegnan in chomps dad ir a sella, 30 giasts stan sur not e van a sella. Meniun organisescha chavalgiadas eir sur cunfin. Üna füss statta precis uossa e quai in Spagna. Jetzt gerade wäre ich in Spanien, in Andalusien. Wir hätten dort auch die Reitgruppe, wo wir leider jetzt haben müssen wegen dem ganzen Corona absagen. Und somit bin ich auch früher wieder zurückgekommen als geplant. Aus Sicherheitsmaßnahmen und Solidarität zu den anderen habe ich jetzt, oder haben wir beschlossen, dass ich jetzt hier arbeite. Ich gehe auch nicht in den Salon rein, weil das Risiko, dass ich Trägerin bin, haben wir ja alle. Wir können es ja nicht wissen, aber durch meine Reise, die ich jetzt gerade noch gemacht habe, von Spanien bis in die Schweiz, ist es bei mir vielleicht gerade noch ein bisschen grösser. Lavur per illa quarantena dai avonda. Di per di han Men Juon e sia partenaria da jonglar cun annullaziuns e sportas strichadas. Anmeldungen, nein, gar keine im Moment. Cumpensar las perditas es difficil. Quai sarà mal, causa cha davo eschna eschna vendüts ora fin la fin da stagiun, quai chi's es uossa pers na gnina pü da da tour sü. E schi va amo pü lönch co be fin als 19 d'avrigl? Schi va pü lönch co als 19 d'avrigl, quai cha pens eir, schi vegna simplamaing mincha mais ün pa pü dür. I sper cha i's müda però avant sco chi'd es fich dür. Cura vegna fich dür? Mo schi va alura ün pa lügl, schi nun esa pü lustig. Intant as metta eir Cristiano Mazzaferro darcheu in viadi. E purtroppo dobbiamo viaggiare e do un contributo, stiamo attenti, speriamo bene. E qua anche un buon aiuto. Abbiamo un buon aiuto, la nostra Madonnina di Medjugorje, che è il nostro titolare ha su tutti i camion e speriamo bene. Grazie mille, buon viaggio. La Madonnina po accumpagnar amo als camiunists, ma messas in baselgia nu daja actualmaing ingünas. Ed uschea nu daja neir pü funerals sco üsità, eir per mortoris chi nun han da che far inguotta cul coronavirus. Per las famiglias in let es quai üna situaziun difficila. Petra Rothmund ha inscuntrà ad ün pêr chi ha savü tour cumgià da la mamma sainza ceremonia üsitada. La mumma da Ramun e sira da Marietta Venzin ei morta als 12 da mars. Ina sepultura, sco usitau, ei buc dau. Tuttenina hai giu num i dat buc ina messa en baselgia. Tgei veis lu patertgiau? Also io so dir schon, in prem mument cu sun stau per mei ei in pign schoc, also quei ei naturalmein metter davon, quei ei schon cun cun messa in baselgia. Gie, alura setgiav'ins oz ella giu en caplutta, epi vegn praktisch prends là da comiau, epi vains vi e va direct vi no la fossa e vegn satrau. Also fetg fetg sempel va mez avon quei. En caplutta vein nus priu comiau dad ella. Las beadias vevan mess ensemen canzuns e vein schau ir giu quei. E nus vein priu comiau ed ei è stau de ch'ils beadis han priu ad organisau tot il davos. Lu suenter essan nus vegni cheu ed igl augsegner ha lu fatg vinavon. Jeu less dir che nus vein engraziar inaga agl augsegner Sur Thomas da Trun che ha fatg per nus ina ina biala tuttina ina biala sepultura fetg emozionala e da sia vart ed è per ella quei segir era buc stau sempel, quei ha el muossau. E quei ha schon consolau nus a far quella entira entira sche mo dir l'entira caussa, l'entira sepultura fetg emozionala, per nus fetg cuntenteivla al davos. E tgei veis fatg il pli vess? Ie, ha da far vess naturalmein schon è quella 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 glieud che levan vegnir, che fussen vegnir, han buca prender part da da quella sepultura. Quei fa naturalmein schon il temp, fa quei schon mal, ne? Sembratg da quels gis veramein ch'ins ha mussà quei tut stau nuot. Gnanc denter ils confamiliars buc. Tuts in distanza, tut da quei. Allura fa naturalmein l'entira caussa fa aunc dobel grev, ni? Quei è schon in'impurtonta caussa quels muments ch'ins ha muossà emoziuns. Clar, las emoziuns han schon muossà, aber io buc madem sch'ins ha muossà ellas, sto muossar ellas in distanza ni sch'ins ha muossà ellas datier sco ins fa normal. Co ei lu la reacziun da vischins, amitgs, enconuschents stada? Scrivan lu cartas ni, ni, Fetg, fetg bialas cartas vein nus survegniu, gie. A scrivan vinavon, quei vegn mintga gi puspei. Na, gliez muossan i schon con ins in in eh chi stat mal da tut quei che ei la situaziun a quei. A quei aunc biars che ston far atras uss il proxim temps, buc mo nus. Nossa mumma vess segir giavischau auter. Ella era ina che mava bia suenter bara. Ed è per ella fuss quei stau, vess vess ins giavischau che Quella vess ei giu ina bein emplenida baselgia, non dir scheu. Buca ei semplamein che nus sperein lu che nus sappien far 30 tavels co fa, va lu ei giu sin santeri suenter, che nus sappien far quel cui ei lu puspei normalisar l'entira situaziun. Quels che levan vegnir a sepultura han lu la pusseivladad da vegnir a prender comiau dalla mumma. Funerals han lö be pü il ravuogl da la famiglia. E nozzas e battaisems vegnan strichats e spostats. En ha discurrì cun Chatrina Gaudenz, reverenda al Neumünster a Turitg, e n'ha voglü savair dad ella co che la glieud reagischa a quistas masüras. Per part suna ün pa dischillus natüralmaing, ma da tschella vart vezzan la necessità e forsa fa eir bain dad avair amo ün pain temp per reponderar la chaussa. Badaivat vo cha la glieud tschercha sco dapü il contact cun vo güsta in quist temp da malsgürezza? Schi, no tschüffain bleras reacziuns, no tscherchain eir svess pü intensiv il contact sco uschigliö. Quai es l'avantatg da quista crisa e i dà reacziuns lasura. Cun che temas gnivat vo confruntats lura il pü ferm? Al prüm mesüra l'abandun, propi glieud chi'd es complettamaing isolada e suletta. La seguonda chaussa es propi la tema da la mort, da murir, da star stenger. E la terza chaussa es la structura dal minchadi chi manca ed uschea l'orientaziun. Quai sun robas pü banalas sco ir a spass cul chan, far cumischiuns, che far culs uffants a chasa. Dimena sco ün minchadi chi manca, che importanza ha forsa eir propa la tema per l'existenza? Dimena nöglia savair cura va inavant culla lavur, va insomma inavant, co vegnan aint ils raps? Quai dependa ün pa dal quartier ingio ch'eu lavur. In ün quartier ingio ch'eu lavur es quai üna üna tema propa fich reala. Igl glieud chi'd es fingià al minimum cha cun quista situaziun tschüffa quellas temas natüral amo üna dimensiun pü gronda. Uossa co pudevat vo sporger sustegn in quista situaziun? Daja quasi recepts da la baselgia per güdar? No eschan vi da l'imprender mincha di. Recept simplamaing uschena nu nu vaina. Ma no vain sür la tradiziun biblica e our da quella la tenuta da tgnair oura culs umans quistas temas existenzialas. Ün giavüsch varan tuots in cumün cha quista situaziun extraordinaria nu düra eternitats. Che pens'ella listess, che effects a lunga vista varà quista experienza collectiva per nossa società? Eu pens chi ha süra dependa quant lönch cha quista crisa düra, mo pü lönch cha la düra, pü grond effet chi varà. I i'm para simplamaing cha'l pul mumaint es, sco dess dir, la malsürezza pü consciainta, la malsürezza cha no vain adüna in nossa vita. Uossa ella sco quia è propa actuala. E che cha quai fa culs singuls o cun tuot la società, quai sarà da verer. Il coronavirus as fua in bod mincha chantun del minchadi e nu cugnuoscha impustüt ingüns cunfins geografics. Ninglur nu daja actualmaing uschè blers cas confirmats del coronavirus sco ill'USA. Ella po discuorrer cun Ursina Haller, uriunta da Zernez chi viva daspö duos ons i'l Silicon Valley, il sez da las grondas firmas da tecnologia, ed ella ha voglü savair dad ella perche cha quella regiun es pertocca uschè ferm. Ma hai, quai es propa displamaschaivelmaing vaira. Also id es da dir cha quist Silicon Valley es ün lö fich internaziunal, ingio cha la glieud viagia bler, eir per la lavur e perquai nun es quai ningüna surpraisa cha no vain quia fingià daspö ter lönch cas e cha uossa daspö duos eivnas van quists numers eir propa sü fich ferm. No eschan eir la regiun, veramaing la prüma regiun da l'America chi ha gnü quist uschè dit lockdown. Sche leu vess da descriver ün po l'atmosfera chi dess uossa, chi regna uossa in vossa regiun, il Silicon Valley, co stess ella descriver quella? La glieud sta simplamaing a chasa, va be ora per cumprar aint o ir pro'l medi o forsa far üna spassegiada üna jada e perquai hai po schon ün pa spooky schi's va our d'chasa. Crei fin appunto sche avant duos eivnas d'eira la vita quia ter normala e uossa quai quai svelt müdà. E quai ha sür da che far cun cullas cifras da malats chi van sü. Quist president es ma incapabel da manar quist grond pajais tras quista grandissima crisa. Also per exaimpel eir ingio chi'd es also sun morts tschients in USA vi da quist virus, l'el annunzchà cha el voul rivir sü il pajais fingià bainbod darcheu per stimular l'economia. E hai per no voul quasi dir cha noi eschan cuntaints cha no vain qui in California ün governant chi ha tut in man quista situaziun fingià bod, chi apunta miss aint quist lockdown fingià bod. Il president discuorra eir amo adüna del uschenumnà Chinese virus, dimena fa eir politica insè cun quist virus. In vos contuorns, ün contuorn fich internaziunal, eir bleras persunas cun ün background asiatic, as bada cha quist trat forsa rassistic vegn eir sün ün fuond früttaivel? Also ha'is lé adüna darcheu usché istorgias o ingio cha glieud da derivanza asiatica vegn attachada o hai ma id es natüralmaing fich trist cha la retorica dal president rinforzescha quai amo, ma a mai para cha quia in Silicon Valley, güsta qua a Cupertino, ingio cha 70% da la populaziun es da derivanza asiatica, nu s'as bada nüglia da quai. Also eu craj cha quia esa tuots cler cha noi eschan insembel in quista crisa e cha nu tilla stuvain eir cumbatter insembel. E dall'America inavò il studio da Cueira ed uschea alla fin da quista emissiun speciala. Cur adüna cha vo gnivat a frida cul minchadi actualmaing, eu giavüsch impustüt ün temp paschaivel. Informaziuns ed eir distracziuns daja sün rtr.ch. A bun ans verer.